Этна кадррез вылын тыдалӧ, кыдз Кудымкарын сотчӧ пуовӧй уна квартираа керку. Пожарыс шогмис мӧйму год помӧ. Сы вылын биын кулісӧ нёль морт: инька да сылӧн куим учӧт кага. В окно там выкинул, там держали, потом другую внучку, это, выкинули, потом мою дочку. И потом он говорит: «Ну давайте вы теперь, я уже всё, я уже задохнулась». И меня просто туда спустили, выкинули. И потом он полез по бордюру, что хотел Оксане окно открыть, потому что она с тремя детьми там спала дома. Соскользнулся, упал, тоже ногу сломал. Елена Филиппова сія рытӧ невнаэз пӧт тшынас. Инька кыввез сьӧрті, сія тшыннас чутшӧктӧм увья вӧлі со зданнётӧг ни. Кыкӧт этаж вылісь ӧшиньсянь сійӧ тойыштіс зятьыс, эд мӧдік туй петны би пытшкись эз вӧв. Усис, чегӧтіс кыкнан коксӧ. Год бӧрті сія ӧнӧдз вермӧ ветлӧтны дзик инвалиднӧй коляска отсӧтӧн. Уськӧтӧ тӧд вылӧ, что пожар вотӧдз керкуыс вӧлі ни аварийнӧй состояннёын. Электропроводкаыс вӧлі ӧддьӧн умӧль. А к нам приезжали электрики, отключали должников. И отключили, провода были в разные стороны оголённые. И как раз вода течёт. Следователлезлӧн версия сьӧрті, пожарлӧн причинаӧн лоис обычнӧй халатность. Кудымкарскӧй коммунальнӧй предприятиеись техник-электрик дзугис ассис должностнӧй обязанностесӧ. Сія эз казяв, что эз вӧлӧ защиталӧн аппараттэз. Ны увья эз уджав и предохранитель. Напряженнёлӧн скачок вайӧтіс электропроводкалӧн замыканнё да пожар дынӧдз. Изначально рассматривалась версия неосторожного обращения с огнём. В ходе следствия было установлено, что пожар начался из-за неисправности в щитовых приборах. Эту неисправность просто не устранили электрики. Ӧні халатностьӧн мыжйӧм электрикыс чӧвтӧм должностись. Уголовнӧй дело сетӧм судӧ. Если сылӧн мыжыс лоас докажитӧм, то сійӧ вермас видзчисьны свободалӧн лишеннё. Эттшӧм аварийнӧй керкуэз Кудымкарас не ӧтік дасся унажык. И кыдз шуӧны отирыс, овны ныын полӧм петӧ. Эд отключеннёэз да электропроводкалӧн замыканнёэз важын ни лоисӧ обычнӧй явленнёӧн. Я всё время боюсь. У меня дети ещё, двое маленьких детей. Я боюсь их вообще дома одних оставлять. Внеплановӧй проверкаэз пондісӧ чулӧтны ӧні коммунальщиккез. Нійӧ тшӧктісӧ вайӧтны электропроводкасӧ нормальнӧй состояннёӧдз. Адззисьӧныс эттшӧм нарушеннёэз, кӧдна керӧны асьныс отирыс и кӧдна вермасӧ вайӧтны виль трагедия дынӧ. Бывает и такое, что жители, допустим, подключают больше мощностей, чем допускается сечением электропроводки, ну, в отдельно взятых многоквартирных домах. Сотчӧм керкуыс, кӧть и мӧдісӧ сійӧ разьны пожар бӧрсяняс куим месяц бӧрті, ӧнӧдз сулалӧ кар шӧрас. Отир кыввез сьӧрті, разьсьӧм керкуас часто котрасьӧны челядь. А эта вились вермас вайӧтны трагедия дынӧ. А сія жӧ Елена Филиппова ӧні олӧ общежитиеын и лӧсьӧтӧ моральнӧй да физическӧй ущерб бергӧтӧм понда судебнӧй исккез. Надежда Пушкина, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, Вести Кудымкар.